President, Secretary, zai Kelo Tingkum Kume, Paipeu, Kelo Dipeu, zai aige, Kedung Lama Suitewme, Kelo Lo ne Suitewme, Naria, aige tewme body na lu lei. Aige, su, samsara kaibe du, pa kezei pia mak ka chine ga, ma, chibime, kenu e ba gu pui ni gum kau ne kai ba mi kun si ge ta. Le, gai da ze i le, heleu lak ta ze wangchang da. I wangchang ba, pa kezei pia mak ke, aige, pui nung gu ndui ze namai le ndui kan di kau da, General Conference da ni. Aga ndui kan dibe ga, suitewbime, ma chibi du. Nang le ni ala le ya, ra ka ga a lung kai zi ne, wi nda ni pau. Di heng sai kum lang sui kum na sui sang sui sui ya. Mi pau sa ma ka. Miram ne i lei, de i lei, miram sia lei, sia lei ya, chu ku la, miram ne ngang lo, ngang, tew lo, tew sa lo sa, chu bam sa ta de. Mi chu, ngo ku ngau ma ngau ka runa mi pie chang karak sak ta ya. Mi sa lei, sai tai ku la, lei, kai wi da ze, sai ra, sa tau sai ra da. Sa, ya, si la lei lei. Kai ge, chine ge, kai be copy xerox tu chun sa mi da, kan zi pe ka ka chau hang lu zeng. Na ria lu si si bi bi tu copy ka na ka na. Lu ze ai ge, agenda ga kai bu kum ze. Topic sang ge ze, na ki prei, zan zati kiang a lu ze lam ne, ai da de. Ai ge, i ge chene ai ne, drawing lu lu kia lia gu, zan zati pan ta zang ko mei. Pa tim de ko wangchang mei. Thau sing mei ko, thau sing ne zan zati mei kacheube ze. Ai lam. Anai ki, raka kacheube ze. Anui hemna chi de bi da, Hindi pa kela da. Raka kacheube ze. Ko lau raka, anai ki ting ma lei. Sau ne teilung lau raka, anai ne teilung lei. Daga, kedei peireige, raka ting na ze. Anai pui ne, anui chu, lat kai ka tai lei. Pesuang ka gene bam, ntua di kau de lei. Anai ki herakame za, hera ne kedei peirei ndam mai dadege bam di kau de lei. Ziemmena ne timchi lu ze chiampat ze anai teilung zan ma lei. Ning tesi dezaine, anai ki a kedei ndam mai dadege herakame bam di kau de lei. Hedui tingkai ndam mai de anai ki a bam di kau de lei. Anai ki chua zina ne kamphuak kau ma lei. Chipau lui gene ntui keu dai ze, hena anui gu heleu. Ziemmena heleu mphuak chi lei ze mphuakpat kau ma lei. Ziemmena ne nching lei ze chiampatbe heleu ma lei. Hera leu lei. Hera ne, anai peu Tingwang ne, anai pui gadin lu chu kethei ai bi ze, anai pui gadin lu ne, anui hemi ziemmena dage kethei keli ai dai be zene, anui hena teilung ze hena ria. Ketew keneu tew ma tie di zi ze, anui ngai mak ze teipung bibi bam de lei. Chize ngkau ziene lau, daga Tingwang ne anai ki, Zeliangrongme anai ki ning ge teilung rabe sie hingde hangge raka kai kau lei. Chidaga anai ki teilung rabe ngkau ge bam, ngkau chui ne teilung a lau. Anai ki aige India ram North East India ge bamme area ge anui bamme Zeliangrong bau lei. Aga ai North East Zeliangrong area ge heraka tew mak ma hemui du chang lei namai ne. Tingwang ndam mai makbe sie tewbe chang lei. Ga anai ki chu kansime hera hingde pa kela lei. Zalana hang tese. Chipau ze America ge bamme lei. Europe gu du bamme lei. India kerai gu du Bombay, Delhi me du bamme lei. Namai North East India ge anui du tokang gabe lung gene bamme. Ga chipau ze anui du kansi bau de lei. Ga anui Zeliangrong area de apau gene bamme. Ga anai pui heleu ge du tew kamai da, herasam du damai kamai da, ai North East India ge Zeliangrongme bamme bam lei, Zeliangrongme bamme bam area ge za heraka tew ra kau lei, heraka tew mak ma pe pau sie lei, Zeliangrongme heraka sau lu hela ta di ba pe pau sie lei, hela ta lung bau heraka wang kakdaime pe pau karga lei, heleu tew la lei, chize anui ning chi tebi ra de lei. Daze apau leusi kecheîne ruaibe ze, kia ra da, kia lu dezaine kecheîne ge, ze, pa nam lei kai, kebeu ge nchang kai lu kenia kai de, liangtu kai de tei kum ne, pa tak lei chena pang kum mang lei de, kebeu kai ra lei chang lei gu. Daze, leusi ngau bau, apau diang ge du, nsang mak ka da, i du zina ke ke, wan dum tew mak i ne du ma ning sian da. Daze, ngau ngau ne cheîne pie da, ngau mak bai zing kau ne roi kau daze, i roi lu lui ne kia ra da. Program ge mipau, mipaî, telung, within bracket ge janajati hei, kacheube kai la na, chipau gu tedeu singbe, panda sing janajati kau lau kacheube anui chi ra. Janajati ze Hindi da, kahaki kua gene indigenous. Indigenous kacheube, haimena indigenous da kane faith tei lu zane ki ra kame da. Da panda anui chi de bi ra nang da, apau kau kie da nai ka, herua wangme ge du, chaki ge du, gari ki ge du, mpuiki kanzangme ge du, sam kie bibi gu da tingtie sona. Ketew si de ga, pat ti kau anai chige. Anai suage to keu di kau. Lei, Janajati kacheube ze North East India ge peloramme ruage miki sie teilungme bau chu rang kau lei. Janajatime bau chu ze kahabe ki kuane indigenous faith ze ku lei. Indigenous faith kacheube rimba ze himcheuri keume bau ze ku lei. Himcheuri keube cheba ziemme kua da ze, sa keli ma lei ze chi bui da. Himcheuri keube rimba ze, lungwang raibe, bam rai dime, zai mi du ga ze, bam kua dime, chu rang kau lei. Zai aipaume bau, himcheuri keume bau ze, miki telung, miki sie, perei, zai hebang aibe ramme Tingwang ne ndam gaibe, lui ze sau mak ze henaria teilung ze bamme bau de lei. Aipaume bau ruage anai ki Heraka Association zi ne Hulangbe tew ze lamui de lei. Pautewbe ne lau, zai na, anai pui Rani pui zi gene, anai ki Herakame chu nnum tew kesangbe bam lei. Aipau Janjatime bau hangge Assam government ne department kum 2021 gene latpat kai ’mbam de lei. Chidaze haimena mi-mi ne ningchî ra de lei. Namai ge anui peloramme kam leusedu Janjati tewlamangme â sarkari gu mata keyibe, zai sarkari gu development leine ngau lak gu de lei, ze rang ’nchi gai de lei. Janjatime bau chu Indiame ki pe hung tâ tewchu gu de lei. Zai aipaume bau chu pautewbe ne hungkangkeu lau, zai ne â anai ki ze Indiaram gene lungkeube tingna de lei. Zai lungkeube tingna gene pe ki sie sau mak ze chai gai dai gu lei be chî tesidibe ne de lei. Zai namai ge ’ngkeune ze anai ki baume ruagene Heraka tew lu makme chu â tribal quota ngau ta gu de lei, zai Janjati gu development, pa tingkum gu budget misongga ze wangkeu chu gu de lei, be du ngau lak de lei. Chidaze namai riage mi ki sie pung kantimme North East India ge tâmui pua ze bam ra wangchang gu de lei. Anai ki â Indiame ki gu, Indiame ki chu mi kang tew lu ze lung ra lei, zai Indiame ki ne anai ki chu ’nsi gu lei, zai anai pui samrang chuna wangchang la gu de lei. Zai anai pui samrang ge sa su dai ze, helim heleu metiam ’nra tewchi dezaine pe mi bam sing gu lei, ze kacheube lui wangchang lamui de lei. Namai ge NC Hills Autonomous Council gu CEM Debolal Gorlosa ne rang ze, Herakame ruage rahangme metiam ’nra ’ntu kebuitie, aibe ramme tewchi lume Hulam mahangge nukri pei gu lei ze rangchi chak kai la de lei. Aibe ramme leine ze, anai peu Tingwang hingnam, zai anai pui Gaidinliu ne rang keli keube daukuak, daukuak ze wang lamui de lei. Miki tingna chu nchâ ze hung ze bam lu kei lei. Aida Janjati gu subject ai neu nei ta da. Anai pui ne rangbe heleu chî kie lau, helim chî kie lau. Aine, namai ne lesi chibe nsam wang lei kacheube ge, namai CEM, Autonomous Council CEM ne rang ze, metiam ra tewchime association lung gene, tewchi kantume, chu kelang wang la lau, nukri pei gu lei ze pa, pemui zua ne rangchi chak kai na anui ki ne, ai le tewchime ne gabe da, pa pei gu da. Daze nang ka, anai ki Herakame chui ge, da kechîngme rasam ge, Tingwang ne, hangkat pe, pe pau sia kasangpeu chui ge, pa tatpat te ge kechâk pak tuai bei, ze, ngau nggia zu ne ze. Chipau ning tatpat te ge, ya, mimik che ngau mak me kum tak tew, phuiki tat chi lau lau ze, kechâk pak tat kabe chui ge, mik che mui lu tat ka tat di dege, kechâk pak ngau lak te lei. Ga mi pau sia kakesang ma, mâ keyibe ngau gu du, nzap lak te lei. Chidaze anai ki Zeliangrongme zat kerai ge du, namai Heraka tew la mak ma, chi kechâk pak tuabe chui ze, mik che mui lu tat ka dibe ria de lei. Anui hena ka, pe hi wangchang de lei. Wang gu de lei, wang gu de lei, nda anai pui samrang, nda dam da, zene namai a anai suage wang de lei. Perachi ngau wang pui de lei. Kenu saibe ne dam da. Saibe dam ze, penui ne peipat rabe peu da. Anai ki hangge. Janjati quota development pat ku rei su penui ne peipat ku. Penui council lam ne peipat ku da. Chidaze, anai pui samrang lei se kei, hingde kuak ge kai kum ze, tingna lei se lau chu kum ze, anai pui samrang lei se kei, anai pui samrang anui ne pung kip kei, anui ne pung tew pung kei, zai, anai ki telung anai pui samrang chî mak me chu ze anai ki kuai kuai ne kethei kei. Kedeipeirei, anai ki ne nai tui gu lei, anai ki ne ngam gu lei, kacheube ze, heleu gu lei kai kamai da, kaibe ze, anai ki ne kedeipeirei nai wang ra lei, nai sua lak leu de gai, leu lei ze anai ki chu, sukari pang gia pei keube ze, apau ze, nai ben sap de lei. Kate, anai ki Herakame, ning tebi rabe tak, kat la rei, heleu gene lei zeni. Suri ngam ma binne dichi India te binne lau, binne la cheu lau. Apau leu ze. Kenu aige rawai nibe ki kat te bam gum ze. Indiame ki ne anai ki chu nsi gu lei. Acheube rang ai pau lei, chu lei pau lei ze. Ga chipau tedeu ze wangchangbe, anui mi ngau makme ne wangchangbe hena pat ku da, chipau ze ngkau gu pa ra lau kacheube anui mi ning chi lakbe lam lei. Anui Herakame bau ze ning ane, anai ki ne, depeirei nai gu lei. Anai ki rei ngam gu lei. Ze heleu le tew kamai na. Rei ngam keni tei, rei ngam keni tei tew chize, apau heleu tewbe rimba ze anui ning chi ra da. Namai ka Russia ma nai Ukraine ge herei tewbe zat gu mak kau. Anai ki rei, anai ki rei ngam gu lei, rei ngam lei chibe ze. Azang kiau herei ze ma heleu ge herei tew lu se du. Anai ki gu heleu ge rei ngam keni tei tewbe za. Anai ki chu ze. Kehungme ne pe na meraibe gum chang lu ze. Anai kanangme leine nzap kezei ga anai ki chu peikeu gu lei kacheu chi anai ki rei ngam ne. Chipau chu rang kau da, anai ki ne rei tew lu ze, ngam wang lu gi se bamme ze. Wa anai ki a, nggia kanggeu ne kum ze, keukeube kuatew du ga ngang su nsing keukeu, nkeukeu ze ncha bamme kipeu name da. Chikumme kipeu name chu ze, ngki hera zie ki ning gum ze, kechak pa pa ze, kelo nsangme ge cheu tewpat kaibe chi anai ki rei ngam kau de. Chikumme wangchang gu lei kacheube rimba de. Dega wangchang rabe rimba ze. Kecheîne ga wang tau mui da. Anai ki na ning mi ne ke. Anai pui ne lei rang da. Indiame ki du ngkai lau. Tingzeime ki du ngkai lau. Tingzeime ki ne anai ki du ’nsi gu leibe, anai ki samrang ge la kau. Daze, ’nsi rabe ’nda, Indiame ne lungsia kesang ze, kelaksia ze, pang ai ra du ga ni na, anai ki zu lei ’nsi mi la. Kakedeipeirei lungbe ge, Indiame lei ze anai ki Herakame gum ze, lungka hekeibe kiang a kau. Herai tie kau, mâ mâ tie kau, kakeset kau, kanggiabe kehungbe bam kau Indiame lei. Ga Indiame herai tiebe ziegene lungchu ribi ze kuai, kuai kuai ne lunghang kau. Ga lunghang leu su du kim, pepî pesua kim pat te ga Indiame ngien dai ta di kau. Pesua kim pat lu kangien ne dei nia da. Namai ka, China ma chî nia da, Sri Lanka bau kelaksia ze na India rangkâng ne tei la ni, ni karune chai tew chi tai ze. Namai Pakistan bau na kelaksia keu dai da. India gene kie tew ra ka pa da ni. Pe karune lung chi lak ze. Mai, na chi lu nia da. Ka keteibe bam ge Syria. Nai, Turkey. Ge, uibe chai kakge Indiame army ge ’mpat sui pe nang nang ne Indiame nga ra, rum pa kai na, ration reheu lap na ne, na Pakistan, Turkey lei ze Muslimme kau da. Na Pakistan Prime Minister, i Turkey visit wang ra hangbe ze, Turkey mo ne lu ma nang a, wang lei da anui da ne bi kie lu ta nu nang nga pe ku lei ba wang sera lei ngam zun wang ma tei sui. Ga tew se Pakistan ne, kelak siakeu, siakeu, siakeu na, hereu chi heke, heke cherngeu wangchang ne. Tomato ge hechum. Ga kelak siame, sua ra ga ndeu na la, kelak i ma pe tei sau lu ta ra ning la da Pakistan ge. Ketew lau da ga lungsang tew mak de ga cheu ra tesiang ngau sui. Mai India deime, i ne, dagene kelak siame nang de, anui ra kang gum de, peling tew, keu keu du kuai tew ma, misam lei chei na ka hemabe ga. Miramme gu chuaibe du ga, miramme gu sutewbe du ga, chuatewbe du ga, mi gu ze mi gu, mi nri gene, mi tebeu dui ne lua gu ne tew bam sui. Kelak ga sia bam na ne namai ka Indiame, kelak sang pat ta. Pa kechum ge hang ta ni. Da Indiame pa sena gu mung kau sui. Kane nzikung ne lap lau namai pa kechum ge na hang ta. Hang ai dezaine aikum na ga hang ane. Indiame ne supreme power tei ra nge na hegui lam. Ngau dei, ngau dei lam mei. Anui ki Indiame ne supreme power tei dezaine, aia na ki rei ngam lei. Rakam hangge chi dau lei. Ketew lau da ga Indiame anai ki chu janjati kerai ge teibe ge rakamme chu ne pemui tew ze tei la da. India gene super power tei leine, super power tei kiang ane rakam chu pemui tew pe na merai pe gu mpeu di zai na ki kau ne hereu ai ne ra lau. Daze apau ramme ane pui samrang wang kau lei. Anui merai chei tak kei. Aige suitewme ramme rangme, king mi kei, zai kedei peirei lungme tak nrak bi du kei. Kerei ki kang ne mi su, kediat, kediat, tuai, tuai, nda ching kau ne rang ne chum chum tuai, tuai, chum chum tuai, tuai, bu kau kang king ne na ki ka pedap ta. Chikum kau king tak kei, kedei peirei tatbe ma pi du kei. Kum tak tew kedei peirei na hang di mei be. Kachi anai ki lei chipau ge. Ma pi ru anai ki lung a nang da. Kerei ki kang ne, dei le kum de tuai, tuai, te, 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 di bam, kau king ba na si ching ne mi da, ka pedap ta. Mi nam su lei, mi na, te chi ta ka da, mi nam na su lei, su mi, mi pang keu su lei, mi pang keu te chi ta ka da. Ne dei peirei lung kan zei be, zai. Tingwang ne peikeube merua ze kum, chige peikeu mei kacheube anui nzu ze lung da di. Hi wangchang de lei. Daze namai ane ki hera kame na ze, mi pau karagabe kipeu name chang de lei, ane ki hingde kuak ke rau keu la lei. Naipui, 1931 kum hepau nai. Hera wangki tana langbe mai ge pechu penui be lat ze. Nang ne, nang name chu ngkeu ra di na a rang kakpui mei. Chine nang rang dai rang lau de kebui chang kat bi lau. Ne ra ni pui a, wa du ning pang la ka kebui chang kat ze ning dai ne kethai a lai. Wam na gene pechu ka nsipui ne nang di nai ne, ei lei acheu lau, ei lei acheu lau pechai ne nsiam. Ne ra ni pui a ning chi la gene, ei lei be ze. Ka ei lei bei dege, chuna nang ne ei lei na, nang ting hangge tingsie kat pei dai de lei. Hingde pa kela nui, a kumme pi rangge. Chipan da anui, chi hung kak sang kau. Nang ting hangge tingsie kat pei dai de lei nui. Chumai Ranipui sui sang le wang sui. Ka Ranipui ting hangge namai ka. Pei ni lu ze na Ranipui ting ne nui. Namai rehei ze, anai pui ga di nui rehei da. Ga pa rehei lungge anai nga lung lung kau ka hereube bam da lau. Anai chu gene na ngau chu mui da ze anai cham na hei hangge, kebabe ngau de lei. Kebabe ngau rabe ze, ana anui ngau dimme pi ne, Herakame, ai lei ba de lei, anai pui samrang hana anai ki heguang ngau dim wang mui de lei. Anui chi chai ne lei ze namai Herakame ai kanduibe ge pi ne, a kumme, lim du lim dai me da. Te, chene ga na rangkâng na me gum ze, meranchibi nang ge wang aime ndui, aibe ran nang ge, tenung hua ne sumpria, aibe gene sung ai lu. Chingkang ramme ne mi ba mang tingsu ning kinggang kinggang lu doi. Ai kumme, dime ntau rabe stage, ra ram ge lei ze, ma pe pa tew du ga da, pungring ne sung ai lu, nkai gui kelak peri di le, chine pali tak tu ma bam tei sui. Na ria, chipau anui association pungchube, 1974 ne hang ze, namai hang chang ai dega, pe pi bang gene, na ria hang chang na, pi bang gu nai, na sa na, tinggîm ria de namai ka. Namai ka na rangkâng name ne, aige pe pa ga keringbe tak pi ni lau. Delhi, Bombay ta se du, aisuan pe pa teleu mi sua ra, azang teleu pei lu ga lei. Namai ka, anai ki ai hênam ram, heradi du ngua lungbe bam ingkau nai, lung du ngua zeibe bam na sui, aigene akume pa, kering pa lube ze ingkau gu lam lau di na, anai pui samrang anui ngau de lei, aize heguang ngau de lei. Akume pa, acheu ze decoration tewbe, hênam ram gene mi du pa kezai hang ngau kai ra, ning lu ning chang a ga de, ya ning tak ge, namai kang nam dui ge, mpui nung dui u che lei. Bei dege, achu lei kai de, i du kang nam a ngau ngau dai kane, mai ka du ngau de ni, nang ni ka mi na ta gu, ta ta, ta be ge ze, akume ria kering lamui lei ba ya nung tew mak kau. Ei, mi dung a bam teleu bei ndau da, tew sak ze, chai pa nam kai lu, tak tei mi tew lu ne, mi zei bam di kang lu kam zei bei lu da, kacheube ne wang a. Wang a dege pie dege ai ka teleube tak pie dege. Ki ramme lei ai suane, teleu mi ra bam lu ga da. Guwahati ta se du Silchar gen zu anui, Hindu men dui ta bam su du ai sua tew mi sua ta da. Ga apau ze, kang name peranchi ra, penui maning i ra kai ze, anai pui hingnam ne kai gu ra de lei. Zai anui, pine ke, rakame nam, gari ge mak ma nam lei ga ni na ni. Namai ai, akau nga ram, akau ra kesang we ka nang a, keluan di, Tata Mobile, king puiting da ni. Namai acheu ra da de, nsong mai wang ka dai be. Ga apau ze peling, kile gam kina pa tu da. Machi ne, machi pa tu da. Anui rakame hero ze ngkau lau di na. Mi kiname ba lei hang pa, kenu sarai ne sa di, kau, wa lui gum ze. Mi chame name, machi hang pa ze zi anai hera de. Dangka RSS gu Doctor Hedgewar pa founder pe da, pa chai rabe mai ge, nang kau lu nei lau, nang chai rabe nang hang kau tew nei lau. Ya, a sui kesang lei. Aname ramme, crore hai sua kie bambe zi a hera de lei, ne chai lei. Pa gu se India ge nai nai, India ge population crore hai kat ze dai la sui. A chi a zang pe da chi India population de pe hera da. Aigum ze, anai ki lei ze, rakame, mi chame, mi name ramme, machi pa zi, chi ze anai ki hera de lei. Pa mi hera hang anai ki kau keting dia ga lau, nu sa rai, nu sa pun ze, mi kia kang lu ze, mi chame name su machi pui ge sa wai ra de lei. Ga, hena, tew ze sak pe lei ze. Kia ke, tew ze sak pe ne ring da. Tew sak mak ze ring kau du ga da. Tew ze sak neibe ze du anai ki lungsiang ka gu merua rei lei. Dang ka teuriam teumeriam chua liang bam lu, gi liang ga, gi liang bam lu, chua liang ga, kane chipau ka gu nim gene anai ki na tew sak neibe la rei lei. Namai ne, mi cham ramme, mi nam ramme, lesi chi lu ze kedime tew ze, tew tew kam lak, sau sak kam lak, pe ki, pe kau gum ne nra pu pe ki gam chang ne na, tew du tew lak tu de lei. Mai ka anai ki, piak kane du sak kai nei, mi kang ki wang lu de, pecha du ka tui lu de kai dap kaibe lu nei kacheube lei, kau nga lung sui gum ne, tew nei ka te kum la rei lei, kelak siabe nim kau rei lei. Peibe su namai na sak kai lak tu lei. Anai ki zau, mi kang ki, mi melu ki, mi na ki ge kesang ram ta kai su du. Na ki zau pe hung tew zau peibe nu, sak kai lak sang da heleu rau de mak kau, sak kai lu zu seria de, pampi sak kai lu pampi rui ta ni ta rabe hi wang chang lei anai ki. Na zau sak kai nei ze, kelia sim timpi ri bam ze. Ui, hangrum tai neume kelia te gum ze, rakame kelia tewbe hi rei lei na ka. Kelia sim sim du mak ge. Hangchang a kang ma. Kepi bang sing ga, ta zo zo su di. Perai hangchang wang ga keli na mpi chakbe hi gu rei su na ka. Dade, sak ta lau, sak ta lau, kia bi ram bi ram bi gu lu, namai ne pe ka run ne sak kai lak kai ta lu lei. Zau mi chu sak kai ra, zau peibe ne kedai gu, mi ra tai du na kai ne. Zau sak ba, mi hangge sia gu lei kacheu, hai na chi kam nai ne. Chipau ze, hera hingnam wang ne anai ki, zau sak kai lak kam du, kela i guak du, ai zau sak pei ne, sia du mak ka nda mi pui peu, teuriam teumeriam gu lungsui pungme te sak sak nei kau rei da na ka. Mi rehei gu pe gu century ka kelibe ting da ne, anai ki de zau sak kai lak wa, nam da na pui ra ni pui ne ra ne, nangnui hemei du tew lak tu lei, na ki ting pa kanai, kane rachi nui ngkim gu lei, kacheube da, ai a wang lei wangchang lei gu. Hemei du tew lak tu, temi kesa da, anui na kaka hereu ne mei lei tew nei rei, mei kerai du, bangpui tew nei, pe pei tew nei, peneu chi tew nei, bam tu tew nei. Program ze anui, kena a wi hengge keli gum ne, tewsiame pi la rei lei, wi lungsiame ne. Tani da na mei du tew lak tu, zau du sak kai lak gu tak lei tew lak tu mak gu, machi nung, maneu ne, machi rai tew de, rangchi ne tew, pumna ne tew de nggeu da, ta du. Bachi ne rangchi tew ai ma tew ne, ya nggeu da, ta tew lak ta. Chipat tu sui na, Hindum ramme tak tew ma, rangchi pum chum tew, ma tew de, nggeu da, pa te seu tew de. Anui chu na lu mi ra rangchi pum chum pei lu tat de, siat tew, tak lu tew lu tat lu. Rangchi ne chu i tew lu ring ma du. Acheu mak kau. Anui ziemmena tak du tew mak su du ring dau di kau. Machi ne tew lu ring dau di kau. Wang temi sa na. Chipau rehei wang gu lei. Ane pui leu rum ne lak kam lei, pera sang lak kam lei. Zang nung anui ra kame, su du, ka du du pau kia, kia, bam su du, sua ma ran bi, kia bi ran me ran bi. Kia be zu be wai be, te du. Chu chang ga bia tu le diang, te bi sa, tu chang ga du kia gu ne, chu tu pa ka bi du. Kia be gi ga gu sui. Kia du kia ta du, te ni na, te du, sa ni na, sak tu, pa hang na. Sak kam ne du kia be le ing gu sak pei ma, te da sui. A gu du sak pei ma run da le. Gu gu ne sak run da. Lo, pezat, merua ge wangme ge, herua wangme ge, leine, kibe rang la kau, chipau ne ngking dau le bui kau. Zau sak lau, ngkeu tew lau, mi du rangme ne mesui. Cigarette bung lei ze rau la chan la sui. Smoking is injurious to health. Nang chi chak, chine pe gu pe mie lei tew mui tai pan lei la sui. Chine tew la sui. Tew sing a lei lei tew la rei sui. Ga anui ziem lei ze ketum sap kau lo. Siak chi kau gu sui, nda ka anui high school ka teng ka boys high school ga nei drum dui bei sui, drum kat. Kalui bang ga ketum pui chum zang wang na. Kat sum zo lu nga block block lu te te da. Pechai wang pe lu sum zo lu te da. Kang pe, pe ta ne, nga zin da di, chi ma pechai wang pe lu sum mai da. Anui ziem da le ai la ko. Daze, rai nam. Ngau, ngau keu la da. Na lei ngau de lei, azang menung gau. Ana ki rai nam ngaube, anui heiting nung a rahang ma du, anui gum heiting a rahang du sia, heleu du sia. Nai ka rak ka me heleu ram du heleu du ibi da nda sua. Rahang du ibi. Anui hei ting a mi kau du chei. Mi mui te pi du di bi. Rang du sia. Ya na ram ramme zakra, zakra lem ramme. Nui gei du i, nui tam du i. Yo du, kia ke Tingwang a, pa rang rangme peu peu ze kan rai che lei. Samsam gene, anui Zeme kua gene du rang ane, leusikum, dina ha da yung, tekei kang, dina tik da yung. Age, apau ze universal truth, anui tei a tak ge, mi geu, zina geu dina ha gu da. Mi pei tam mai ne se. Ge. Kau ram ze. Hera ba chiam du anui kakedatbe gu ge Tingwang michun rai mak pa la lei, kacheube anui ning chi ra lei. Mi tam da kechîngme rahang ramme, haimena chi lau mei chi ma lau mei, samzim ma kan lu lei, mi tam ti kau che lei. Sa lu ze, nui ru ru lu nu, mi tam ti pring dau. Mi tam tikbe lu nei ze, mi tam tingchie du pu ngau rau, kechîngme rahang te nei, nchabe lua. Mi tam tik nei de, hemi lei mi tam ngga ngau rau. Acheu bam la na, mi tam hera tew tik gai be, hera ge pi de, ngau da ba ngau pe pei runne ngau kau. Ha, kau lei la. Pa ta pa di be, hai ni du ngau ma, pei ning runne ngau ma, pa di, pa di. Chi Tingwang ba chiam ma ma kau se. Tingwang du nnet kau sui chi ze. La nnet te me sua anui ziemmena ne mi sui ma la su, na point su lei. Za nang ku tew la, mi chu zu si tew lu phak zet te ga na pan zu le mi nrai ma la sui. Chigum ze Tingwang pa ndamaibe peireigene mi ne tew keli dai na ku ne Tingwang gu sui dai ra la. Anui ziemmena kerai ne lei, ngau da ga, i mik chang ngau phui ma bi gai la lei. Tew su du mi ma ning ning da de chigume mi ngau lei ngau i me lei bam lau mei chi me da. Nsang ne, chigume no kai lu ze, min rim sia rak ze bam ba na ba lei pe pum tew sang da ne pa pan rim ma i ku lau. Te mi sui ne kakedame lei bam da de. Da ka anui pai, Ngiani ne tui lu, peni nsuak rei lu, taba, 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 ba lu de lei ze. Chigum lei, min rim lei bam lau da. Sine, wei, zena lung lei ze, tingpeime bamme, nai, tingpime bamme, mi lung lei cham mi gu, kaka chu lei mpau hela lak tibe ne, kaka sui lei chi ta di bam gu da. Anui pai nra lak, pai nra lak pui, nei ni ze, pe pei ge pu, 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 pe lung ti me ti, ti, ti. Pai nang ne mi sa, ya, pei ne mi run kaka dei da chi da. Kum ram le bam ram da ze, chi na na ma lo ka ho lo mai, ku sui ze, i mei, ku sui sia le tak sang ke le. Sa ma mi ning, mi ning le, ka chang bam da le. Ziegene, anai ki ra ka ma, Tingwang na meraibe lei, ne Tingwang na kehungme chang ra hangge, hingde kau kela da, hezeu tew lau, nang lu hangge, kau tew lau, teseu lau, nang ting hangge, Bible gum na nai kia, ai ne pung ma de lei. Apau sang rang peirei a ga lei, daze, Tingwang hingde lei se lau, na pui sam rang ge lei se lau, kacheu lui da nai kia lung ke lei, chi acheu dezai, apau peirei tang du ga de lei. Ya, i ma du sa, i du sa, pi ra du ga da, i ne chi lu kum mak ka, ngau lu kum mak ka, ne cheu ze, pa na hero ge sak pai lu ze, ni chang me ki du sa chang la, lei ze, hei mena, mi ning a sa chang, hei ma ke chang mi chu, te men me pe ra da, ye ne, cheu ze sa, sa pa na ne pe kiu na ke, ne body na de ki lu ne sa pa na na.